Асхыс аймааның чонға полызығ пирҷең кінінзер чыл сай кізі кӧп айланча. Пӱӱнгі кӱнде ай сай пособие алчатхан іҷе саны 3000-ға чағын. Пӱӱл пастағы январьдаң сығара ахчалығ полызығлар сала ӧс парыбысханнар. Анзы республикада чуртап парыбызар ахча сині 12 150 салковайға чит парғанынаң палғалыстығ. Аны хоостыра, пу чылдаң сығара 16 часха теере ай сай тӧлелчеткен пала ахчазы 284 салковайға чит парча. Чалғыс іҷелерге 569 салковайға, армияға хабылған оолларның палазына тізең 427 салковай тӧлелер. Улуғ син ахча аларлар алимент ахчазын тӧлирге хынминчатхан іҷе-пабаларның палалары. Пу чылдаң сығара пастағы палаа ай сай пирілчеткен полызығ сині алыс парған. Пастағызын чоохтирға кирек. Сӧбіреде пастағы пала тӧрезе, ол пособие тӧлелген 11 705 салковай. Ам пу чыл айланған кізілер, олар аларлар 12 507 салковай. Че хайзылары 11 705 салковай алғаннар, 12 507 салковай аларға сағынчалар, оларға заявление пазарға кирек, пісер хатабох айланарға. 2020 чылда часхыда пастағызына 3–7 частығ палаларға пособие пирерге чарадығ алылған. Че аны пӱӱл пастағы январьдаң на сығара тӧлеп пастааннар. Асхыс аймаандағы чонға полызығ пирҷең кіннең сығара аны 1850 кізі алча. 3 частаң сығара 7 часха читіре пособие алчатхан кізілерге чоохтирға кирек. Пастағызына пу чыл 1 январьдаң 2021 чылдаң сығара пірсер айланзалар, олар пособие аларлар 6253 салковай 50 ахча. А кемнер 2020 чылда айланғаннар, олар хайди алғаннар 5852 салковай 50 ахча, идӧк аларлар. Андағох алызығлар тел парғаннар хан пирчеткен донорларға, оларға амды 15 000 салковай азыра тӧлелер. 1 февральдаң сығара ідӧк хай пірсі тӧлеглер сині алыс парыбызар, тіп искіргеннер чонға хабызығ пирҷең устаныстағылар.